Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Kaisen Nur Aulezavana, mahasiswa Untirta jurusan Pendidikan Sejarah semester 3. Oke, pada kesempatan kali ini saya akan mereview lagu-lagunya Koes Plus yang melejit di era tahun 1970-an. Nah, di era itu Koes Plus merilis album lagunya yang bernama Tembang Nusantara, dan Koes Plus pun melahirkan rangkaian lagu Nusantara yang begitu populer pada masanya. Liriknya sederhana, penuh pujian terhadap alam dan tanah air. Namun jika kita membicarakannya lebih dalam, lagu-lagu ini bisa dipahami sebagai respon budaya terhadap pengalaman panjang kolonialisme Belanda di Indonesia. Ya, baik, mari kita ulas bersama bagaimana lirik Nusantara dari lagu Koes Plus ini merefleksikan persatuan, keindahan alam, dan kebanggaan nasional. Baik, karena yang akan saya review adalah lagu-lagu Koes Plus dari yang berjudul Nusantara 1 sampai 8, kemudian yang berjudul Jiwa Nusantara. Nah, di dalam Nusantara 5, Koes Plus menegaskan ribuan pulau menjadi satu. Kalimat ini bukan sekedar deskripsi geografis, melainkan simbol persatuan. Ingat, politik Belanda dahulu mengandalkan divide et impera atau politik adu domba, dengan memecah belah kerajaan-kerajaan Nusantara agar lebih mudah dikuasai. Nah, lirik Koes Plus ini hadir sebagai antitesis, menegaskan kesatuan bangsa dari Sabang sampai Merauke. Di hampir semua seri lagu Nusantara, liriknya menekankan keindahan alam, kekayaan alam, seperti hutan lebat, gunung tinggi, laut luas, hingga hasil bumi. Bagi bangsa Indonesia ini adalah anugerah, tapi bagi kolonial Belanda, alam Nusantara adalah ladang eksploitasi. Dari rempah di Maluku, kopi di Priangan, hingga tambang timah di Bangka, semua diekstraksi untuk kepentingan Eropa. Lagu Koes Plus ini seolah mengingatkan Nusantara bukan tanah yang terjajah, melainkan surga dunia yang milik bangsa sendiri. Siapa tak kenal Nusantara, siapa tak sayang Nusantara. Nah, lirik dari Nusantara 5 ini adalah ekspresi kebanggaan yang kolektif. Setelah ratusan tahun mengalami penindasan kolonial, generasi tahun 70-an mencoba membangun identitas nasional baru dengan meningkatkan kepercayaan diri, bangga akan tanah air, dan melihat Nusantara sebagai rumah bersama. Musik pop ini media populer untuk menyembuhkan trauma kolonial, sekaligus menanamkan rasa nasionalisme di pembangunan Orde Baru. Kolonialisme Belanda sendiri membentuk realitas sosial ekonomi Indonesia. Sistem tanam paksa pada abad ke-19 menjadikan rakyat sebagai buruh di tanahnya sendiri. Miris. Infrastruktur transportasi dan perdagangan dibangun bukan untuk rakyat, melainkan untuk mengalirkan hasil buminya ke Eropa. Pada era 70-an ini, meski kolonialisme telah berakhir, ingatan kolektif itu masih kuat. Makanya lagu Koes Plus ini hadir di tengah budaya populer yang sedang mencari identitas baru. Kemudian merefleksikan kolonial dalam bentuk kebanggaan atas Nusantara sebagai penegasan tanah air ini bukan lagi milik penjajah, melainkan milik kita bersama, bangsa Indonesia. Nah, dari lagu Nusantara ini kita belajar bahwa musik bukan hanya sekedar hiburan, tapi juga alat perlawanan kultural. Band Koes Plus ini mengajarkan kita kembali ke luka kolonial dengan optimisme. Nusantara adalah indah, kaya, milik bangsa sendiri. Bagi generasi sekarang, memahami sejarah lewat musik itu begitu penting agar kita tidak kehilangan identitas.
Lagu ini mengingatkan kebanggaan nasional bukan hanya sekedar simbol, melainkan kesadaran untuk menjaga persatuan, merawat alam, melanjutkan perjuangan agar bangsa tidak kembali terjajah dalam bentuk apapun.